Madam Binarani Debbarma. Pore pore Anjana. South Shibnagarni kaisa party bororok chwng oro prai 300 above, 300 ni sai kwbang bukhuk chwngno chwng bubagrani dagimung bai, bubagra muchungjakma bai chwng norokno tini rignai kangsa kankrok phano khwtwng rwnani bagwi oro ayojon khaijakha. Kok kolok saliya, tamni hwnmale belai khe chini kwcham prodhan BD Debbarma langma chomani bagwi kok sana bisi phan manliya. Karon Bidhi Chandra Debbarma oro prodhan tongphuru chini Sidam Gobranino ani bo dadano kalaio chini da Songku, bobo upoprodhan tongmani o kamini bororok saimanna. Tai chini Sidam Gobrani member rok tongmani. Boni bagwi ang bo kokno sana muchungo. ADC hapang bisi 20 kakha. Mo bisi 20 o chwng wainwi amtwi khe agini hai khe khogwi kamio khoroknwi khoroktham amtwi khaiya je mansak thwgwi chwng khwtwng rwna bagwi chaitokha. Tabukbo kebo bak tongkhai chwng chaitogwi tongo, nogo thwgwi khwtwng rwnani chwng bebosta khlai tongo. Sara Tripura rajyo o 527 ta village committee chwng 187 kg khaiwi joto village committee o obo khorok bwswk kalainai, 300 da manai, 400 da manai, tobe chwng hisab khai naimani prai 1,08,000 kg khwtwng jono ordek khai rwkha se chwng Tripura hasteni 587 village committee tai kwbangma panchayat tongo. Durganagar panchayat, Kaobonni chini bwrwi bwsarok, borok bo chini Tiprajwk, borok bo rignai borok kana nangnai, Koitoribari, Osto Jongol, tini Binapani, amtwi khe kwbangma ADC elakani phataro bo, chwng ADC elakani phataro no bo chwng kaida khaiwi borokno bo rignai tangnani bagwi, rignai borokno mwthang rwnani bagwi prai chwng 2.5 lokho bwrwi bwsano sara Tripura o khwtwng rwnai tabuk. Boni bagwi chini ADC hapangni rang kwbangma bai tongo. Jai hok, aswk kok kolok saliya, jotono saimano, tabukni hapang chwng sal kisa swkang khobor manmani Goria puja laidrop, Goria phuru chwng norokno regani rang ri maliya, kintu tobo ang khobor nao, chini montri rokbo khobor nao. Twrwk twrwk khai o swkangni simi nokni regani rang tabuk account o hapai khena. Regani rang hada hapkha. Senani age maya phano tabuk hapkha. Obo chwng chaitogwi tongo. Chini bisingo bubagra bo haino chwng salaio. Chakri khainai khorok bwswk, beton mannai khorok bwswk, bebsa khainai khorok bwswk, regani rangno naharwi sena khainani bagwi naising tongnai borok kwbang. Nokni bagwino asol bubagra bar bar kok kokno sao, chwng bubagrani je tabuk imang nukjakmani, bubagra tabuk je chwngno twiwi choba khlai tongmani, obono chwng success ma khainai, obono chwng sophol ma khainai, obono chwng samung ma charwnai. Oro norokno ang kok khnanani bagwi tubumaya, tabuk sabo kaham, sabo hamya, jotono sio. Tini oro ang phaikheno nukha current kwrwi, chini Santono telephone khaiman khaiman phone chini romani wngya bo. Tamoni bagwi himale phone nongkha hwnkhe, receive khaikha hwnkhe bo current ma rwnai. Khobor manmani buphangrok tanwi tabuk obo current ni tarrok sungwi tongo hwnwi ang khobor mankha. Jai hok, chwng tabuk chini o Basaramo ma thanai chini Prakton Pradhan dabini thwimani oro chwng thangmani yagulo nokni program painai khoroksa khoroksa khai oro chini village committee ni chairman, chini sub zonal chairman, chini oro sub zonal officer tongo, tai sub zonal ni kormochari rok tongo, borok borokno jotono yapharnai khwtwng, borok khwtwng tlang hani ebong khwtwng mamani porebo kebo tathangni meeting paiyasa, aswkno kok kwcharwi jotono kaham kwrwng tongbaidi, amtaio boyar kwchang narwgwi tongdi hinwi bobo lama kaham, bobo lama hamya, tabukni mo jugo tai norokno yago kolom rwgwi, khata rwgwi phwrwngna nangliya. Tabukni mo jugo mokol pabaikha, o mokol pamani kaham khai sok.